Sest kõõras taunis laulu viis ja pärjad pandi päe. Ja toonu heide tükred, siis sai Eesti rõppuse. Küläks aga metsa mängima, läks aga lande lauluma. Läks aga metsa mängima, läks aga lande lauluma. Tuleb esitusele Ivo Linna poolt kuulsus lauldud julge laul. Bye.
Ma oggi a tramattare in
Las meeldiv mälestus meil möödunud päris
sest lahkuda ju saab, ka sõprade narva. See pärast naerata nüüd jälle saab, naerata, nagu eile arvas, piisara nüüd kuivata. Thank you.
Thank you.
nüüd tuleb traditsiooniline enne viimast lugu kõnede aeg. Ma palun direktor Ülle Lüsi. Aitäh selle peo eest, nendele, kes kaasa laulsid, nendele, kes eest laulsid. Ja mul on suur hea meel enne viimast lugu anda kommi nendele, kes on aidanud sellel tänasel öölaulu peal teoks saada. See on ka muide traditsiooniline sellele lisaks, mida Gunnar enne ütles. Meil on täna siis olnud siin laulmas eest Viljandima Kammerkoor, teie kommikott. Esindaja, palun. Meil on olnud siin eeslauljaks täna Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia segakoor. Viljandi Gümnaasiumi noored lauljad, koorilauljad, ansamblilauljad, bändid, teie kommid. Meie muusikud Aare ja Pille. Ja kunstnik. Õhtu kunstiline õhtu. Saatislik naine. Teeme karmides kõmme kulu, pärast ole paremaks. Ja õhtu juht Gunnar, ole hea, kus? Tagasi. Aitäh! Viljandi Gümnaasiumi noorte koori poolt, Taare tule ka siia poole, Pille ka, et ei saa see klaverida ka midagi. Et nagu kõik teavad, siis meie kooril on olnud see aasta erakordselt edukas ja lahe aasta. Ja siis me mõtlesime, et meie väiksed, teie väiksed laululinnud taavad teid täna aasta lõpu puhul ikkagi see, mis viimses toimus, see Lüli Vinge. Ja ma arvan, et te olete mõlemad üli suurt aplausi väärt. 3-4 head koorijuhid! Nii. Ja meil on ka üks hästi eriline kingitus üle anda, kuna Aare on meid 3 aastat talunud, keda rohkem, keda vähem. Ja kellest vabaneb, kellest mitte. Aga palun Aare, tule siia ja aitäh sulle. Ja tund sumbli poolt. Nii, nüüd hakkab kõlama kõige viimane lugu. Kõik, kes veel istuvad, palun tõuske püsti ja hakkake karjuma ringi, sest esitusele tuleb aeg ei peatu. Ning ma palun lavale kõik inimesed, kes täna esinesid.